to hingke dol rok taisa hai no hai norok bai jora kaham tongmani bagoi jora kaham ni bagoi malai jasab ka asa khoi norok jotono kaham kurung no tongmani hanoi hingke norok ani video no sajakan hanoi bangkha khayo to hingke norok tabuk bani video no nai tongo subscribe khe konge subscribe khe rite bell icon no sinnani tapok dol rok te video bahengjak norok comment khanan bo tapok di tamni bagoi norok comment kaisa bana song bukas rangoi thango tamni bagoi song sa YouTube platform tong tong rong rong kaisa tam san nong kaisa comment kaham phaima bana sini buka onek serang kopia ba comment hamni phai keng ga sini buka rok bai thangwa bai ta ngkan tol rok norong thangnai jora norong bui man kana je sini otir para haste o ulta pulta kok saide phayo ulta pulta kok saide phayo pia ba mo ang puino kono hanya ba kulinani pa ang kono video bana ja do ang nainali norok thangnai yo ang se raja ang se kol ki raja dahin tamo raja amo hai hinnai rok nukna thangnai yo bo je jado kor dahin tam amono je wati faidi hinga phairi nai bangla faidi hinga phairi nai prithibi tol khaidi khaini mo jong kang khairi nai amo hai bor rong rok nugoi man kana je thangnai rok bo social media ni through ti ai hingi tini bang ta kaisa tabuk jora ono rok nugoi man kana mia rok ono rok nugoi man kana je ekdom kaisa channel ni bising tui saya mana kumun saya borok no rok nugoi man kana kumun saya borok kumun saya bo jotono kuthungmang sapo kuthung saka hingke 100 bochor basinai hinui bo saka hingkai ang to mo sana mo sungmani hingke bini amo kaisa business sengnai business ni planning sengui phaisakana hai ma tongjago saimia bini amo bosu jora tui koboi karon borok muni suno to borok muni surok to je kono jaga ono norok kumun mang samani nugo kumun mang salayo sung bahai ke kuthung le sanai ba ঠিক আছে sung sawai mano nini sobji ni bisingot romdini ni koi fol rok khakulo rok mo kisa misa sana kai sawai mano mulai rok kisa misa sana kai sawai mano pia ba nung emon ekta manui tongo sung naina di muito emon ekta protein tongo sung mono vitamin tongo sung muito no sung kisong yawi chai da mano roti no sung yawi chai da mano noro খুব wana jang nai kok hingkai sung mangso rok arok omo rok to sung songo no masanai hingkai bini aro norok nugui man kana je kubangma daba khaijak kubangma packaging khaijak omo hai manui rok mane amo kaisa phalnani abo hai bini ani je buji mani hingke amo hai pano ngoi mano je bini product mane bo swnamjak product je sorry ni bagoi ba abo hai pano ngoi mano ta amo hai bithi rok pano ngoi mano je kaisa bo bini yak bai swnamjak mani no phalnani business khainani bagoi pano ngoi mano hingkai bosao je jodi kuthung saka hingke 100 bochor basini abole bo jaga o suijak tongo motang wana masi sa koklayo sini tirifrasho bongso emon babe je lachi masi sa haike phaio kokrok sawiri phaio mane abo sanani moto ya mane chung asole chung buibai sia rok hinjak mani amo tirong ni bagoi no hibo hinjago do tirong ni bagoi no chung buibai sia munui jago upojati sopojati hinjago magane chung hinjagya chung nijini tongmani bagoi chung hinjago haise dol rok tamni bagoi naina di kuthung prithibi ro kuthung sanai norok busule tong kumun sanai mangse borok mano siro kumun mangse sao hingkai bo phai sai beka kumun samani hingkai vitamin komung thango karayo no pai thango jini bini vitamin karayo tong rogoi thango thuyoi thango tamungoi thango ati rok hinai sai rifika hingkai sung borok rok tabo amo rok no bisas da chano bisas sai abo norok no sai mano hingkai kuthung saka hingkai 100 bochor basinai bo umrok no tokono dino ang bisas khaiman yan mote hingkai jodi norok bisas da khaiman dol rok comment kai sadi kumun bai kuthung chung joto manui no kuthung saiman ya chung mairom no bahai ke nung kuthung sanai ba mairom no chung bahai kuthung sanai amo belai no wana masi
kaisa kokrok pai side pike kubangma manui tongo je kuthung sawai manya chung je সমস্যা কাঙ্গে belai namo খুব kaham sorini bagoi sini sorini bagoi খুব kaham amo hai manui rok no chung bahai ke sayao yakai rokni bai to dol rok no rok thangnai rok bo nukna je thaisingo saka পৃথিবীর তল খাই না হাই তল খাই abo pura যত chung lasi masih sasi bujono sia buka opozati hasuni borok aboni bagune hino kaisi dol rok